Mantan Presiden Suriah Bashar al-Assad diduga menjadi target upaya pembunuhan menggunakan racun saat berada di Rusia. Hal itu lantaran menurut laporan The Sun, Kamis 2 Januari 2025, Assad merasa kelelahan hingga meminta bantuan medis pada Minggu 29 Desember 2024. Tak berhenti sampai di situ, Assad dikatakan juga mengalami gejala batuk parah hingga tersedak. Presiden terguling Suriah itu pun akhirnya menerima perawatan medis di apartemennya hingga kondisinya kembali membaik. Berdasarkan hasil laporan medis, ditemukan adanya racun dalam tubuh Assad. Akan tetapi, dugaan tersebut belum bisa dipastikan lantaran belum ada konfirmasi langsung dari Rusia. Sebelumnya diketahui bahwa rezim Bashar al-Assad digulingkan oleh pasukan oposisi Hayat Tahrir al-Syam atau HTS pada 8 Desember 2024. Ia lalu dikatakan melarikan diri ke Rusia untuk mendapatkan perlindungan dari serangan yang menghantuinya.